Bidh friogadan eadar-dhealaichte aig a h-uile duine dè tha san taigh-chèilidh. 'S e àite coimhearsnachd a th' ann, far am faodadh daoine a thighinn còmhla 's cruinneachadh gus Gàidhlig a bhruidhinn agus gus Gàidhlig a chluinntinn agus ag ionnsachadh mu dheidhinn dualchas na Gàidhlig. 'S e iomairt shòisealta a th' ann agus 's e àite cruinneachaidh a th' ann. Bha an t-uabhas ag innse dhomh gun robh iad ag ionndrainn an cèilidh, daoine dìreach a' nochdadh aig an doras agus a' dol a-steach dhan taigh agus a' bruidhinn an Gàidhlig is a' bruidhinn mu dheidhinn naidheachd sam bith a bh' ann. Bha mi mothachail gun robh tòrr de dhaoine a bha fileanta a' fuireach a-muigh air an tuath agus bha iad gu math aonaranach. Fhuair mi a-mach gun robh Gàidhlig nam theaghlach, 's bha mi airson Gàidhlig ionnsachadh. Thòisich mi air PhD an uair sin. Nuair a fhuair mi crìoch air a' PhD bha mi airson fuireach ann an Leòdhas. Chuir iad fàilte blàth romham agus tha iad air a bhith cho cuideachail. Agus mar sin bha mi airson rudeigin a thoirt air ais dhan a' choimhearsnachd. Agus thuirt mi rium fhìn, uill, tha iad air a bhith cho math sin, tha mi a' dol a thoirt an taigh-chèilidh air ais dhuibh. Tha muinntir an àite, tha sinn gu math taingeil gu bheil iadsan a' tighinn a-steach. A h-uile latha, a h-uile latha tha e fosgailte. Coinneachadh daoine, cupan tì, agus coinneachadh daoine ùra agus tha mi air coinneachadh daoine bho feadh an t-saoghail. Bidh mi a' tighinn a-steach an seo gun àireamh thairis a h-uile seachdain. Tha mi cinnteach gu bheil e a' cuideachadh daoine a thighinn a-steach 's tòiseachadh còmhradh leis a' Ghàidhlig. Bhiodh an t-seann rud agaibh fiù aon fhacal a ràdh. Ma gheibh iad dà fhacal a ràdh airson cupan tì fhaighinn, ma dh'iarras iad e sa Ghàidhlig, gheibh iad beagan dheth a-rithist. Tha mi air a bhith ag obair an seo fad an samhraidh, so faisg air ceithir, còig mìosan, tha mi a' creidsinn. 'S e àite dìreach cho cofhurtail a th' ann. Nuair a tha mi a' tighinn a-steach a dh'obair, tha an-còmhnaidh duine suidhe air a' bhòrd mhòr, agus tha mi, you know, "Dylan, hello, ciamar a tha thu?" Is mise Daibhidh is tha mi air a bhith ann an taigh-chèilidh airson còig mìosan. 'S e tòrr spòrs a th' ann, actually. Tha tòrr daoine a' smaoineachadh gu bheil obair dìreach làn uairean a thìde fada, dìreach dòrainneach, ach tha mi, honestly, like, 's caomh leam an obair agam tòrr. Gus an cluinn sinn ann cànan nan glè. Gu sìor, gus an cluinn sinn ann cànan nan Gàidheal. Uill, anns an taigh-chèilidh a tha sinn a' reic, tha gun àireamh rudan ann a tha gu math sònraichte chaidh dhèanamh airson an taigh-chèilidh fhèin. Mar eisimpleir, tha clàr air a' bhalla an sin, agus 's e clàr de dh'Alba a th' ann. Agus tha na h-ainmean-àite air, 's e ainmean às a' Ghàidhlig a th' air. Dà rud às a bheil mise gu math moiteil, 's e Lingo Flamingo, Gaelic for Wellbeing, agus Scrabble Gàidhlig. Tha luchd-rannsachaidh a' faicinn cuideachd gu bheil Scrabble a' cuideachadh le ath-bheothachadh cànain. Tha mi a' creidsinn gum bi Scrabble Gàidhlig cuideachail do dhaoine aig a bheil Gàidhlig bho thùs agus do luchd-ionnsachaidh Gàidhlig. 'S e rud faodain a th' ann, ach aig a' cheart àm, tha e spòrsail. Thig a-steach dhan tana, ged nach eil tana ann. Thig thugainn dhan taigh-chèilidh, bidh fàilte chridheil oirbh uair sam bith.